Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Choyamba ndipeke ulemu kwa inu anduna athu Youth, Sports and Culture, Honorable Alfred Gangata, amene ulendo uno mwayimira State President athu Professor Arthur Peter Mutharika. Ulemu pereke kwa anduna Deputy Minister Agriculture muli pompano, ulemezeka Tembo. Ulemu ndipatse maitsa limodzi amene mukimiyaso kubanja. Ulemu mafumu athu wakumudzi pano tinda tie chinyama ajalankhwaja komanso pali magrupu. Pala grupa Mphonongo, pala grupa Chiwengo, komanso grupa Chayamba. Ndaonanso pompano tinda senior chief Kaomba, komanso ndi mafumu ambiri akuluakulu. Ulemu mapalamount chief athu amene ali pano, ambiri mwa inu mwachoka kutali, zikomo chifukwa chobwera tsiku lero mapalamount chief athu. Peke ulemu kwa Honorable Victor Musowa, amene mukimira Speaker nyumba ya malamulo, komanso amene mukimira Chief Justice Justice Bruno Kalemba, tupatse ulemu wanu. Ulemu kwa akuluakulu aku polisi komanso aku MDF, mwachidule ulemu khale m'malo mwake. Bwana ine ndayima pano kuyimira banja la Kamuzu pamwambo uno. Choyamba ndifuna ndikuthokozeni inu a guest of honor chifukwa chosunga nthawi. Tsiku lero ndi holiday, muli zambiri zochita, koma kuvomera kubwera kuno kuzatsogolera mwambo wa lero wa Kamuzu Day tutizumwe kwambiri machita bwino anduna. Komanso kudzera mwa inuyo tithokoze a State President Professor chifukwa cha dongosolo lonse limene anakonza la Kamuzu Day chaka chino. Takhala ndi mwambo wabwino kwambiri, ndipo zonse zachitika chifukwa cha dongosolo limene boma linapanga kuchokera pa utsogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye mukatithokozere abwana. Tithokoze inu nonse amene mwabwera. Ndanena kale tsiku la holiday mukanatha mapanga zinthu zina tsiku lero, koma mwazisiya zonse kunyumbako kumuziko kubwera kuno. Ife abanja tuti zikomo kwambiri. Kodi tili pano chifukwa chani tsiku lero? Lero 14 May ndi tsiku limene timakumbukira kubadwa kwa malemu Kamuzu Banda. Ndipo lero ndi tsiku limene boma linakhazikitsa kuti likhale holiday, public holiday kuno ku Malawi, popereka ulemu kwa malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda chifukwa cha ntchito zikuluzikulu zimene iwo adachita nthawi ali president kuno ku Malawi. Mukumbukira kuti malemu Kamuzu Banda anatisiya pa 25 November 1997, ndipo amalowa m'manda amenewa pa 3 December 1997. Choncho ngati abanja Kamuzu atamwalira 1997, tinamba kumukumbukira ndi tsiku ngati lero mu chaka cha 2000. Chaka ndi chaka timakumana ife abanja ndi mafumu kwa sungu kukumbukira Kamuzu. Ndipo panafika nthawi imene aboma anati yayi chinthu chinthu chachikulu. Kamuzu anali munthu aboma amene agwira ntchito yayikulu kwambiri, nde kuyambira nthawi imeneyo aboma anaganiza kuti azitithandiza kukumbukira Kamuzu ngati mmene tikupangiramo. Choncho ife abanja ndifoyamika kwambiri muchanakambira agogo achinyama kuti mwatithandiza kwambiri chifukwa zimativuta pachiyambi pakati ngati abanja, komano boma litabwera zikhala bwino, ndipo taonani mwambo wabwino kwambiri umene ukuchitika chifukwa boma mwagwapo mutithandiza. Ndikambe pang'ono za malo ano. Malo ano muchanakambira Kamuzu tidzamusiya pano pa 3 December 1997.
koma manda kuti amangidwe anamangidwa mu chaka cha 2006. Nthawi imeneyo president anali malemu Profesa Bingu wa Mutharika. Ndikunena izi chifukwa tisatenga chizolowezi kuti manda amangidwa popeza munthu ni president. Zinatengera chikondi chimene Bingu anali nacho pa moyo wa malemu Kamuzu Banda. Ndithu kuwuzani kuti Bingu anadziwa ndi Kamuzu kalekale. Panali nthawi imene malemu Bingu amapita ku school university ku India. Nthawi imeneyo Kamuzu atabwera kale kuno akugwira ntchito. Bingu amatholemba makalata kwalembera angwazi, kumafotokozera, kumakambirana zinthu za chitukuko, development. Ndi angwazi akaenda kalata ija amayiwerenga nkumuyankhanso Bingu uja. Anadziwana pachiyambi. Ndi malemu Bingu atamaliza school yawo ku Indiako, atabwera kuno ku Malawi kubwereratu, Kamuzu atamva anamuyitanisa Bingu bwera kuno. Ndipo Bingu anachoka kumuzi kwawo nkupita kwa manda angwazi kalekale solo ma 60 chakuti. Lunena izi kufuna kutsindika kuti Bingu malemu Bingu amakonda angwazi zenzene ndithu. Zosadabwitsa kuti munthu ameneyo atakhala president ndamanamanga musoleamo. Nde ife ndifoyamika chifukwa nthawi imene manda asanamangidwe sipamakhala bwino apapa yayi. Mafumu kukasungu amatumiza anyamata kuno city center kuzatchetcha pano. Chifukwa tabe chilichonse mitengo ndi maudzu okhaokha. Koma abale tayesetsa kumasamalirapo. Choncho kuyamba 2006 pamene manda atamangidwa zinambokhala bwino monga mmene mukuonera. Ndi ntchito iyi anthu amene kumanga manda yawa anali akatswiri aku Ministry of Transport and Public Works. Amene apanga design manda awa ndi Malawi Mr. Knight Munthali ndi anzawo aku Buildings Department uboma. Contractor anayipremu construction. Choncho ntchito yonseyi imene tikuoneramo anagwira ndi Malawi. Chinthu chonyaditsa kwambiri ndesa anthuwa anagwira ntchito tiyamikireso. Ndiye plan imene idalipo ya mandawa izadapanga apazi inali phase 1 kuyamba chabe kumanga manda imene tikuwaoneramo. Koma adapanga so phase yachiwiri. Phase yachiwiri funeka kuti mpanda umangidwe kuti pakhale security pano. Panali program kuti padzamangidwenso ma office komanso nyumba zothandizira komanso pakhale library. Anthu azitha kubwera kuzamva mbiri ya Malawi, mbiri ya Kamuzu pompano. Kunali program kuti azamange ma cafeteria, anthu azitha kumwa makofi pompano akabwera ndi zina zotero. Nde phase imeneyo sinayambe moti pempho lathu bwana ntchito mukadali nayo ona ndi zimenezi. Panopo pamanda pano pamabwera anthu ambiri. Anthu Malawi eni ake komanso azungu ma tourist amabwera pano. Choncho ndi malo oti titakonza bwino akhoza kuthandizira kuitana alendo ena ochoka kunja kuti adzaone pano amve mbiri ya Kamuzu. Akachoka pano akhoza kupita madera ena kuona zokopa alendo muno Malawi. Choncho ife ngati banja tiona ngati kuti boma tithandiza nkukonza malo ano kuti akhale malo abwino kuti alendo akabwera tisamalite manyazi. Zambiri akamba kale amfumu achinyama. Kwa ine ndifuna ndimalize ndi kuthokoza a president ndi program imene inakonzedwa ya chaka chino. Komanso ithandize ubomako SPC ndazi zawo ma PS ma director. Koma kwakulu ndifuna ndithokoze ndi kuyamikira a Department of Monument
and Museums. Chifukwa amenewa ndamene tsiku ndi tsiku amakhala pano makonza pano pakachita chilichonse kuti malo ano akhale bwino. Ndesa tikuona kuti ntchito agwirika ndipo anthu awa a department imeneyi tinoti ayamikire agwira ntchito yotamandika. Pomaliza malize kuthokoza inu nonse amene mwabwera kuno lero. Chikondi chanu chionekeratu kuti Dr. Banda ngati mukondabe. Komanso inu amene mumvesa pa wireless kana mukuona pa television tikuyamikani chifukwa Malemu Kamuzu Banda anali president kapena mtsogoleri wa Malawi wonse dziko lonse choka kunsanje mpaka kuchitipa. Choncho tikuthokozani chifukwa cha chikondi chanu komanso mapemphero anu kuti Malemu Kamuzu Banda mzimu wawo usemtendere zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.